Tugot di napalabas. Napalabas, mas daw ni Doña Dolores, gapo iti panagkuyog da Diana ken Lindon. Nakuna pa'y akasarita na itinalapat ni Lindon, nuapay akayat na tulungan ni Diana amang sapul ken ni Ruben. Insungbat mo't ni Lindon, anas ken apakitan na itinasaya at ni Diana, tapno maayat mo't daytoy. Gapo iti dayta na ibaga tinautudi. Maragragsakan ti Donya, tain inuten amagunod na ti arapaap ng agbalin a bilyonarya. Iti sabali a bangir, nagturong dala kay Ignas ken Gardo iti kabakiran, tapno agala iti kayo a pagsungrod da. Madandanagan mat ni Alona gaputa malumen, ngem awan pay da Gardo. Iti kabakiran nga ayan ni Gardo, mas daw daytoy. Nuapay asan mutlaengen a makapanaw iti kabakiran. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot di napalabas. Kasla naggapo ako ni Tidayto apasat ti kabakiran. Uwen, nakitak itayan day takim malipkip alanot di tadakila kayo. Ano ti kita sa wanday to eh? Nayaw awanak ka din dito'y kabakiran. Tinasayat, aginanak pa lang. Agtugawak, itinagrong-harong aro ti kayo. Sana mabalin na mayaw awanak dito'y kabakiran. Sana apumanaw dito'y. Aging gadyak masarakan ni Tata Ignas. Sapay la kuma, tawan ti dakas na napasamakan ko na. Ituloy kong tumanan timag na. Lumakay na akon. Ada lemon terabi. Ngam saan pa'y anak kasubli dito'y balay ni Gardo. Dakal ti panagtalak ko kan ko ana. Patjak. Masurutan na ti dalan nga agawid. Sapay la kuma, taagbaligi iti daytoy apanubo ko kan ko ana. Tatang, aging gaita, saan pa'y anak kasubli ni Gardo dito'y balay? Madanagan akon. Awan ti rumbong apagdanagam, Alona. Amok, kabaalan ni Gardo daytoy apanubo ko kan kuana. Tatang, Karaman iti panagsanay ko kan kuana. Ti aramidok ita kan ni Gardo. Sursurun na ti agbalin ang nasipot. Kan rumbong ang masuro na ti agbalin ang natibkar. tatang, Naskan nga agbalin ang nasirib kan napigsa ni Gardo. Ay. apay ang nagsanaay kayo itinaunag. Lakay akon, Alona. Agsalog matan tipigsak. Saan nga agnanayon ang mabantayan ka? Babaan kan ni Gardo. Masalakniban na ka. Tatang, Saan nga amo ni Gardo? Nga inutak gaya man nga esursuro. Adu pa'y apanagsanay ti aramidok kan kuana. Kaya't ko apapigsaan ti bagi kan kapanunutan na. adda tataulan ti aso, tatang. Nilakit din Gardo dayta. Agtalinad ka dito unag ti balay, anak ko. Bayam asumrek dito'y balay ni Gardo. No isuman dayta, tataulan ti aso. Makawanan na kalona. Kilata nagpukaw ni Tata Ignas sa kabakiran. Sinapol ko, ngam na paayak. Ngam ikarik, agsubliak iji kabakiran inton bigat, tas sa pulag ni Tata Ignas. Gardo, awan ti rumbang apagkidawam iti pamakawan. Anya ti kayat mo asawan. Di mon sa pulo ni tatang iji kabakiran. Itay pa'y lasib mangpat dito'y balay. Anya? Nakaturo ken, iso nga awanan ti rumbang apagdanagam. No kasta. Pinanawan nak ngarod nga agmay sa iji kabakiran. Uwen Gardo, imat ni tatang dagiti kayo apagsumrod. Mabit lang ha, idasaran ka iti kanam, amok amabisin kan. Agar musarkan, Gardo. Nasken anapigsa ka iti papananta. Tata Ignas, sa di naman ang tipapananta. Ijay surong ti karayan. At dapa na nga inaramid ko.
Aramatem dayjay amang pana kadagiti lamas. Uwan Tata Ignas. Sige, agar mo sarkan. Rimuara ni Tata Ignas. Talaga sa balay titigtig na ita. Naging ka ita. Diyak pa'y maawatan. No apay apinanawan nak ija kabakiran iti day ti arabi. Imo namat gaya man na nagawin. Imbaglangan, tanasurutak ti dalan ang nagawin. Diana, saan ka di nagsaritaan tanday taabanag iti kalman? Saan amalugi ti planta ti asukar? Mama, awanan ti ag-deliver iti unas a maaramid nga asukar ije planta. Gapo kadagiti utang nyo. Saan naparikot dayta? Bayadak dagiti utang ko. Agtignay ka nga rudan iti kabiitan a panawon, mama. Naginadan ti production ti planta. Agriripayan dagiti supsuplayan tayo iti asukar. Wen, siyak ti makaammo, Diana. Saan mo napagparikutan dayta abanag? Anya? Nalakala ngay remedyo dayta. Ibagam kadagiti trabahador. Tawanan ti rumbang apagdanaganda. May papan kadagiti maideliver nga unas ijay planta. Mama, addaman damagak kan ka? Oh, anya dayta, iha? Pangip ipanam iti sapul ti planta ti asukar. Apay asaan ka ang makabayad kadagiti utang mo? Ha? Sungbatan nakuma, mama. Diana, iha. Saan na narumba nga sungbatak pa'y dayta? Imbagak matan kan kay di. Anabuntog nga garaw dagiti trabahador. Isoabasit lang ti masapulan ti planta. Agkurang pa'y kadata ti masapsapulan ti planta. Manang Celia, saan asinungbatan ang naimbag ni mama ti damdamagak kan kuana itay nagsarita kami? Senyorita, uray saanan asong bata ni Doña Dolores ti damdamagam. Ammom latan ti pangipipanan ni mamam iti sapul ti planta. Kaya't kung agtawod ang mismo iti bibig na ti sungbat na. Malugin ti planta no mabaybayan. Senyorita, Idi pa'y kalman akasarsaritak ni mama. Ngam, talaga adi na ikaskaso dagiti ibagbagak. Saanin nga umdas ti kwartak para ije planta, Manang Celia? Masapul ti dakkel agatad. Tapno maipatarimaan je makinaryaan na dadael. Kan mabayadan dagiti utang ni mama kadagiti agdil-deliver iti unhas. senyorita, Diyak kaya't amalugi ti negosyo day di papa, Manang Celia. Anya? Duwalaangan nga aldaw? Maibusan dagiti unas am aramid nga asukar? Oh. Sige. No anya pala ti maaramid yu ita. Iso ti aramidan nyo. Siga pala ko mati makaammo di ta planta. Bye. Oh. Anya ti rumbang nga aramidag. No jak makapanunot iti pamuspusan. Nalabit nga agsardengan ti planta. Jakon namnamaan ni mama maipapan iti daytoy abanag. Iso asyakon ti agpanunot iti pamuspusan. Tapno masalbar ti negosyo ana panawan day di papa. Lindon, apay ngay may ka dito mansion. Di mo nga min sungsung-batan ti awag ko kan ka. Iso ngay maya kon dito mansyon. Oh. Apay nagsanay ka. Adda ka di parikot? Lindon, at napagparparikutak ita. Iso akayat ko pa'y lati agmay maysa. Numay papan ni Ruben, di mon pagparikutan dayta. Anya ti kayat mo asawan? Imbaon kon dagiti taok amang sapol kini Ruben. Anya?
Katnuan yaman ti pagbanagan ti panagsapol da, ipakamuda dagos kanya. Agyamanak no kasta, Lindon. Awan ti rumba nga pagyamanam kanya. Araramidak da ito'y gaputan na patag ka kanya. Nakasaganak at tumulong kan ka, Diana. Di kagdanag. Ado dagiti taok amang sapol kini Ruben. Lindon, saan la aday ta ti pagparparikutak ita? Ha? Anya da ita? Kwa, may papan iti negosyo day di papa. Maluglugin ti planta ti asukar. Tsaka mo ti aramidag. Duwalaangan nga aldaw. Agserran ti planta ti asukar. Oh. Kasano ang napasamak da ita, Diana? Imutang idi kanyak ni mamam iti dakkel agatad para iti planta ti asukar. Anya? Nakuna na maluglugin ti planta. Iso a pinautangak adagos iti dakkel agatad. Aramatan na kanuday di a kwarta, tapno mabayadan na amin dagiti utang na. Nangipanan nga rod ni mama iti gatad nga inutang na ken ka. Insugal lakit din ni mamam ti kwarta nga inutang na kanyak. Anya? Kasta gayam ti inaramid ni mama. No kasapulam ti kwarta, nakasagana ka tumulong. Saan? Kababain, Lindon. Anya ko matipagbainam, Diana. Laglagi pam, duwalaang nga aldaw, agsaran ti planta ti asukar. Kabaalak asal baren ti pannakalugi ti planta. Senyorita, sigurado ka kaditi dayto nga aramidam? Awanan ti sabali a pamuspusan, Manang Celia. Pumanawan dagiti trabahador. Diyak kayat ngagserra ti planta ti asukar. Maawatan ka, senyorita. Kakaiso na ang negosyo day di papam ti planta. Saan arumbang ang mabaybayan? Nabayag gaya man abinaybayan ni mama ti planta. No saan nga imawag kanyak dagiti trabahador? Idi pala kumaan nagserra ti planta. Dakkal agatat ti kasapulan. Tapno saan ang maiserra ti planta, Manang Celia? Senyorita, Asidagtan iti planta. Ipakaamok kadakwada nga awanan ti rumbang apagdanaganda. Awanan ti rumbang apagdanagan nyo. Mabayadan ng dagiti utang ti planta. Kastamutan ang maipatarimaan ti nadadaal ang makinarya ti asukal. Yaman kami, Senyorita Diana. Siyak ti rumbang agyaman kada kayo. Gaputa saan nyo abinaybay anti planta day di papa. Nakasarita kon dagiti umay agi-deliver iti unas. Sangapulo atrak ang naglaon iti unas ti umay ita. Nasayaan no basta, Senyorita Diana. Saan laday tat ipakaamok kada kayo? Manayunan pa iti makinarya diti planta inton bigat. Senyorita, awan tinagdumaan nyo iti day di papam. Agpada kayo iti kapanunutan. Amuyo nga isakit dagiti trabahador. Hasta matan ti planta. Agyamanak. Ala, manipod ita. Siya kon ti mangimanihar iti planta. Isong awanan ti rumbang apagdanagan nyo. Manang Celia, malagip ko day di papano at daak dito'y minuyungan ti planta. Kanayon aditi ti papanak no kayat ko ti agay ayam. senyorita. Buy-buyaak dagiti nagadu abilit. Kita am ti aglawlaw ti planta, Manang. Nagadu dagiti agbungbunga kayo. No adda idi makitak analuom abunga ti bayabas. Purusok adagusan. Senyorita, mula amin dagita day di papam. Nagagat nga agmula. Kasla saan ang mabambannog. Manang, Diyak pa idi nakita ni Doña Dolores at imulong iti day di papam.
Kanayon latan nga day unag ti mansyon. Kasta ka di. Nakakaasi day di papa magtrabaho. As ikaswan na naimbag ti planta. Kastamot ang dagiti nabayagan at trabahador na. Manang, Siguro, no si bibiyag pa'y ngaging gaita day di papam. Awan ti parikot dito'y planta. Nila ang mamam tinangtad parikot dito'y. agpayso day tama ng Celia. Day di papati nang ibangon iti daytoy a negosyo. Iso arumbang laeng adyak baybayan. Napatigmatan kanyak ti planta. Senyorita, Iso adya ko nagkadkad pa iti jayan ni Lindon. Apa utangan nak iti dakkel agatad. Tapno lang saan nga agsara ti planta. maawatan ka, Senyorita Diana. Inaramid ko daytoy para iti kaaduhan. Saan kat apara iti bukod ko apagsayaatan. Malas. Kanayonak ngagmalas. Naibos manon ti kwartak. Sana bali. Irwar ko jay sapol ti planta ijay bangko. Iso ti pagpunak manon ngagsugal. Doña Dolores, Oh, kasla aburido ka manen. kwa. Si kamot gayam Linton. Oh, anya kumapay. Naibos manan ti puunak ang nagsugal. Anya? Adon na daras ang naabakag. Ultimo pagkatang ko iti gasolina ti kotsek na ibusan. Oh, apay nga agisam ka, Linton. Adda ka di makapaisam iti panakaabak ko iti sugal. Awan matkit di, Doña Dolores. Angem, nagilimad ka kanya. Anya tinlimod ko kan ka. May papan iti inutang mo kanya kadak kalagatan. Imbaga miti kanya nga aramatam ti kwarta, gaputa maluglugin ti planta ti asukar a negosyo. Amok ngayon sugal mo matlang ti kwarta, Doña Dolores. Saan mo nga inaramat dahi a kwarta, ijay planta? Linton. Angam okay lang. Kas itinibagakon kan ka, ado ti kwarta. Baknangak. Kabalak pa iti agirwar, iti dakdakkel pa'y agatan. Anya, agirwar ko na. Anya ti kayat mo asawan, Linton. Di met duwalangan nga aldaw, kat agsaran ti planta, ngam binaybayan. Kaslawan anyaman na ken ka? Anya, Doña Dolores, ti planta adandanin agsara, insalbar ko. anya. Insalbar mo ti planta ti asukal. Kasano na pasamak dayta? Sanak mo ta na nagkidaw kan ka iti kwarta. Nadakamat kanyak ni Diana ti panagsaran ti planta. Isu tinulungak ni Diana. Anya, Nang tedak iti dakkel agatad kan kuan. Isungawanan ti parikot pa ije planta. Nagsaritaan minday ta abanag kini Diana nga anak mo. Anya ti sungbat ni Doña Dolores iti dayta agundaway. Kagayem, di uliwayan adenggen ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Ti napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken iti mo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.